Therhukepfü, kehou keseu, therhukepfü, Ura Academy President mu nie vor bakecü pete. Puotei hau hapie ukecü la kehou kese kebako rei mu President rei mu Kepenuopfü rei pezie we. A leshü puo nguliekecü ki kepethaue, kepekro si ba thenyü sie ba rei rülilie di phichümiako ha tuovü ru cie kebako puo mare se phreta tsü le ba. Hauha ngushü di a nou chüteita, süla mha kekra leta, sidi vor di nieko ze kepekro di dietsa puo putuo di ler derei, puotei se pekralie vi mu die pu zhü kemo putalie vi süla nie nunu u la kecha chü bacie. Mha kekra, putuo ro mha kekra ba, mu a nieko pu nu di thukeba, Ura Academy mhatho lekeshü, morei kethau thukeshü, thiedzü kepekro kevor dze rei mu Ura Academy dze le bayakezha rei sidi thushü. Süko rei cie patalie vi, derei a kele kro puo se di ler nieko ki pushütuo di mu süsü a lekecü Ura Academy mhatho dze, Ura Academy dzeko lekeshü ikecü sü kerietho nu missionarymiako vor di, dieliekevi se vor uko tsü di uko die sedekeshü, hakoha leshü perie zhü mese nhie, a süla ketuoyo puo puo di pushütuo, derei hakoha kepethau Shürhozelie, Ura Academy dze di leshü thupie keba nu ba phre, a kemhie kro puo leshü phra mo, leshüdamia kemezhie thushü phra mo. Süla phra kemo kro puo la rei süsie, siekelhoumiako, u nuonuo siekelhoumiako la rei di pekuo di hakoha pushütuo zhie ho. Uko pete rei si phre ba, uko die ha kimhie di the mu lhou vor shikecü. Süsü therietho nu Americamia missionaryko vor kerietho sü C.D. King mu Reverend Bird kecha ketsau, süsie Tenku Saha mu Sopli Saha, hakemhieko ha vor di uko dieko chüshü, kepethau thupie ketuo nu pukecü, C.D. King-e, leshüki mission leshüki keriethonuo teicie 1882 ki chüshü shi, mu süsie teicie 1882 ki chüshü, mu 1884 ki Tenyidieu sele sedeshü shi. Mu Reverend Bird-e la vor di chü kehie se lashü. U krünuo teiki thiedzü teiki nu putuo tsü, u Nagamia u Tenyimia nuoko, u script ba mo, ba zo derei chüzhü geinu thu zhü la tepfhü bu chü tsülieta di tuo mo shie iya, ketho mo mo shi derei u script ba mo zhü la nhie, Reverend Bird-e Roman script pie chü di kethu keru nu seler di u dieko sedeshü, süsie, Tenku Saha rei, Sopli Saha rei, süko sü chü kehie se la voshü. Abüchüdüko, uko thuo hakemhie di chü sedeshü, tsaliko mu, Bibleko rei luke haki nu translate chüpie thu sede voshü di uko sede chüshü, uko tsüshü. Kepenuopfü puotei tuo ki uko ketsepie, uko meholie di dieliekeviu pie uko tsüshü mu uko dieko thu sedeshü, sidi uko dieko ha chüpie uko tsüshü. Missionary hako ha vortuo mo liro, we dieliekeviu rei silie mo di, tephriemia rüsuokezhako, terhuo kesuo huorei rüsuo tuolie vi, morei script rei, mia script kro puorei se tuotalie vi, derei uko puotei tuo ki vor di uko meholiete, Kepenuopfü pezie. Hauha a ciezü putuo ba mo kerei ki derei n zhü nu Kepenuopfü a nou hüte, süla ho pu morosuote, mu süsü liro. Haki ha mhayo puo pushü nyüta zü a süsü liro, Hauha Tengku Saha, Tengku Saha hau puo uko literature diemvü hu do sede kerietho, süsü puo, hauha sede sü kerietho, uko dieu nu mu sü puo puo cu sepfü, a teicie 20 voketa ki puo ze kese, puo vor di mu puo vor puo pfutsa dzükhuko, Tengku Saha dzü thiepie keba süko sürei meho shituo di a rei puo ze kese. Süsie 2020 ki la vor, uko ABCC hu za kehou ba zü ki la vor. Sidi puoe nu puo vor di kehou ba die pu ba. Sidi tuotaketuo mhodzü nhie ta a kinu vor, hieko ze kese tuo di, sidi puo vor di hieko kese, si mu süsie puo tuotatuo tsüdu khise vor di rüna ta la vorte tuota zhü di, sidi, n zü Kepenuopfü Ruopfüu a ki pu di le, sidi puo, uko puo pfutsa, puo great grandfather-u rhi, uko merhiko, uko mhathoko thu se ketuo mu uko merhiko leshüda süko pie la phir di a tsüshü. Mu teicie huo voketa ki puo Tengku Saha nuopfü Dorothy nuou nuopfü hapfü ha mu puo puo Dorothy nuou unie keze di, leshüda puo thulie. Sidi unie süsü Dorothy nuou mu puo nuou mu puo nuou nuopfü unie thukecü hauha, puo nuopfü nuopfü mu puo puo unie bu se par di uko ABCC nu khashü, süsie set puo se par di u Khedi kehou nu shü. Mu a rei sü uko senior Khedi pastor, senior pastor Doctor Satsü kinu request chülie di a nephew puo bu vo se vor di meho ba, derei a meho kemecielie mo. Siba mu kepethau-e, kepethau Shürhozelie süsürei meho di thupie, ura u Khedi dielieu nu themia ze keza par bate, mu nuo hapfü ha vorkecü ki, a kinu vorkecü ki, Tengku Cusepfü vorkecü ki, sidi puo ruopfüu puo hüta di leshüda süsü mu merhida hau se la vor di a tsüshü. Sitsüla a puo thedzeko kepulie di nuoko ketso mo, derei Ura Academy za nu mu, u Nagamia za nu mu Tenyimia za nu, u kikru, uko great grandfather-u kepezie, mu uko kepezie, mu Americamia kepezie, süsü pie puo ze kezalie, mu süsü pie puo keze kezalie. Sitsüla leshüda hayo ha, hanu ha merhi puo keba hayo a se rei lertuo ba mo derei n zü mha puo Kepenuopfü rüchü zü puo mhiete. Süla hau pekhrealie suoketa la a se ler mu kenuo pie metuo dzie nu shütuo mu nuoko ba hurei nhicuko, u nuonuoko mehoshücie, cie zü rei uko merhi, uko diemvü hu do sede sü kerietho-u mu puo kikru, puo nuonuoko chüpie ketuo merhi hauha mehoshücie, kenuo metuo dzie nunu ngulietuo. Hakemhie di uko thetho thehie chü di, uko nanyü Kepenuopfü dieliekeviu se vor di, uko bu terhuo kerüsuo nunu par di süsü lielie di thie, u dieko rei chüshü di, uko la nu, uko thie, u die ha sekhor hanu thate. Süsie uko ze kejieduo di mhachü kevor u krünuo kekra, u kemezhie se di uko ze di mhachü se vor thie ha tsolie. Kepethau-e thuphre se tuo, a pu la morei vi, derei a rükrei se di huoyo pushütuo. Uko Tenyidie rüveu ze metha, teicie 2014 cie, teicie 75 Platinum Jubilee-u nyiliete. Mu thedzeu meho la vo zü teicie 1939, 1939 cie, Tenyidie diemvü hu do hauha Tengku Saha krüta chü di, u krünuo kro puo puotei tsa zü la theza phrü lhote. Sicü kro puo ze di pho ha sede sü. Süsie uko shiphir di kenuo zatie, Soplinuoko, Tengkusnuoko rei tuota, mu süsie u krü kro puo thuo se phir, shiphir di u krükoe u dzüriemia kro puo salie di, mhako chü vor, mhako meho vor, mu süu sü pie Angami Literature Committee sidi tho di se mhachü vor, mu teicie 1954 cie, ukoe Vernacular Textbook Committee rei pesie lalie di, u dzüriemia u krü kro puo bu süko sürei meho la vor, si vor di ndu uko krü Zapuvisie, kepethau Zapuvisie pukeshü kemhie di teicie 1970 cie, siezieziera nu kehoukecü ki, u Tenyimiako Angami Literature Committee hau reorganize shü morosuote di pepilie. Sidi teicie uko mia kro puo kedalie, kepethau Sürho bu president chü di a theza kekreiko pu lhote puotei ketsa la. Sidi uko mia pengou sorou puo, süsie mia die puo sa lalie kenuo a tie, sidi sa lalie di süko sü bu se vorte uko, mu kepethau Sürho zelie, teicie 1970 cie mia puo pethokeshüu se vor thie bavü doyo nu rei tha, kidepuorei Kepenuopfü pezie shi, mu puo pezie thor puo bu rhei kechau chü. Uko sidi mhachü vor sü, uko tsüshü, mu süsie, Ura Academy mhatho hakoha le vor ro mha kekra chü hai di, u krü u dzüriemiako keze kepekro di mha kekra chü vorzhie, mu pu di ro pu kekrakelie jü süla, a pete pu ba molie vite, derei mha kro puo pushütuo mu a vo di tsa hako dze pukecü nu mhayo puo cie zü pu lashü nyü tha, sü rükra mota zhie. Ukoe Americamia missionarykoe uko thuo u dieko shi di kethukeru nu selershü, u dieko silie perie, missionarymia ha themia bu thenu kedituo di vokecü ki thechüko nu, seyieko nu vo zü ki dieu silie rietho, sidi süsie, leshüki pesielie, kehouki pesielie, sidi Niepuu kelakelie die pie themiako pethalie, mu hakemhie di süko sü chükhoya, mu sükemhie di Tengkusa ha mu Tsoplitsa hanuoko ha u dieko rei si phrelie, Tsoplitsa ha pu vi phi shi, mu Tengkusa ha pu pephi zaya shi, derei ukoe sikecü ki mha, uko donu Ura Academy kehou phi vor di cie u ze ba moketa Tsambe ki a silie, puo pu zü, kepethau, Reverend Tengkus mu, Tengkus Tsaha mu Tsopli Tsaha unie Tenyidie chü kepehie, sidi mia puo pushü, mia puo pu lashüshü si zo tha di kenuo Tsopli Tsaha, ue thutse pie ba mu vo di u thu zuota die, sisü ro Tengkus Tsaha si mota, süe sizü la Tsopli Tsaha bu kuolie shi, mia hakemhie di, mia u die pie pu ba ro we cie Nagamese ko pie kezhau chü bata suonhie. So sürei pie ba lashü. Mu Ura Academy hakemhie di themiako kekra keze di theza putuo ro pu kekralie kenjü puotei ba mo süla thenuko shierei, thepfuko shierei hakemhie di phichü nhicu keze mhachü vor, mha kekra chü vor we, mu a thuo Ura Academy ze kepekro kevor dzeyo puo pushü di thela chütatuo. Ura Academy za thou, Ura Academy, Angami Literature Committee sidi se vor di teicie 1971 cie, ukoe 70 cie, ukoe chieziera nu pepilie di mia kro puo kedalie, sidi süko bu se, si mu teicie 1971 cie, ukoe kehou di Ura Academy situo, Literature Committee sü kedi la pie Ura Academy sidi puo za tholie, sidi themia kekreikecüko bu, hau krothoko member chü di vor thie ketso. Mu a nhicu ki Ura Academy idi za thokelie sü, uko kehou sede keriethoyo a pa ki nunu kehou di mhara puo putuoya. Mu A nhicu ki Ura Academy Angami Literature Committee kehou hakoha dze a situote. Angami Literature Committee, teicie 1971 mhodzü tsatie zorei kehou phiya vor hieko kinunu sidi nhicu ki tsarei pie voshü di u nei phi di uko pfhe rünyü shi baya mu, si vor di menuo zütie we rei rüza parlie cü kepethapfü Rhituonuo hienie rei, Ura Academy kehou hau hanu kehou di u dzüriemiako, u krüko, chalie chü di u nei phi vor. Therie ki we kepethapfü Reverend Peilie Seya puo thuo mha peteko pecha peya se vor. Puo leshüki roomko nunu Ura Academy officeko chü. Puo leshükiko nunu kehou, puo leshüki roomko nunu kehou, kenuo zütie puo thechü hako rei peteko pie Ura Academy methuo di tsate. Sidi uko bu uko hall hako rei chü se di mhapuorei tsopfhü mo vor thie tsowe. Jihova theja kezhatho bu puo gei vokelieu chüliecie, pete rei puo la cha baliecie, puo bu rhei chalie nukecü. Uko kehou therie ki we, kepethapfü thuo kecü kekreiko rei pete kese puo National School se zü, puo leshü kephrüko thuo mhako rei cha, niepuko rei do we rei vor di uko ze di shi mu puo thuo sükemhie di mha pete kese vor. Phir menuo u dzüriemiako Ura Academy nu thepie rei pie u tsüshü di, we rei uko siemedzi di thepie u puorei pfü vor thie tso ba. Hateiki ha Ura Academy mhatho nu a uko ze kepekro zo puo letuo zü liro, teicie 1992 cie Makhel nu vo, Makhel rüve ho ha rei rükra ba a, mu süu süro Mekhro ra, u krü u pfutsanuo Tenyimia pfutsako lhoukevor sede ki thechü puo kecü nuo si phre ba, mu süu sü nu vo, mu sidi hieko a rei a dzürieu Keduonyü Sekhose mu Doctor Tsikhanuo, Kezalhousa Tsikhanuo, a dzürie hanie ha ze di a rei uko ze kho, sidi hieko mhako meho, mha kemevi kenyi, u dzüriemia hako ha ze di vokecü süsü rükra ba, mu hauha Ura Academy teicie 75 nyiu seweda nu, puo lha 24-25 ki süko Makhel nu kecieko mhako rhei se kecüko thupie ba mu rheipie ba ho nie kehoupuorei mehoshü vi. A mhapuo nieko ki punyü mu nieko ze kezanyü kecü cie zhü hauha. We, Ura Academy ze di kezie se kevor nunu pushünyü kecü süsü. Ura Academy hudo member hako a theza pu mote, derei uko pete si phre ba. Kepethau bu president chü di uko mia kekra keze di mhachü kevor, a uko ngukecü, mu vor kenuo tsatie uko ze di mha rei chükecü, hudo member hakoha. Kezevi thor uko ngukecü, kezevi thor di uko mhachü vor. Kepethapfü Peilie bu uko kehoudo ro kecha chüshü perie, mu moro uko mechü kecha chülie, sidi uko kehou süsü sedetaya. Si mu süsie uko Kepenuopfü kekhrie nu hateiki u Tenyimia krotho tsüphrü hakoha pete khrie rei uthuo department nu kezhamia chü phre, sidi mha pete nu rei u hie chü di Ura Academy khruo khruohi mu hutha hu melekecü yopuorei uko tie nunu ngu mo mu si mo. Keze kesuo puorei uko donu ngu mo. Mu mhasi pevi thor di, u tei u za pete se uko dieko la mhachü vor. Thie phichü hako, mia se rübei uko donu ba chü zote. A ho pu ro a nou suoteta bate cithie, uko mia se kepethau Shürhozelie mu Doctor Shürhozelie mu kepethapfü Reverend Peilie mu Reverend Tsolie Tsase. Hako mia se hadzü member chü kevor, mhachü kevorko, phichüko tuo puta di hako mia se uko ze ba. Kitepuorei Kepenuopfü pezie shi, Nuoko bu keviu chüliecie kepethau. Kepenuopfü bu zapie nuoko mia seko tsü sashü mu, cierei nuoko hieko ze ba di, hieko chatha sashücie di cha ba we. Thie uko mhatho kevi hakoha, missionaryko sedeshü, u krünuoko, u dzüriemiako, thepie hako pfülie di, Angami Literature Committee nunu Ura Academy nu la par di, tsie Ura Academy-u se di, rüve se vor thie hatso mu mhatho hakoha chü. Therie ki a pechüde nunu tsie khor di doctorate chüliekecü ketso bate. Nuoko huomia peteko si ba, derei huomia si mo balie vi cie zü vor ba züko. Tsie Ura Academy nu, kepethau Dikuolie nuoko u tho u hie chü di Nagaland University nu rei u Tenyidie department ba di themiako bu doctorate chükelie kepethau Dikuolie uko khruohi di puo za vi se ho, Niepuu bu zapie puo tsücie, mu süko sü mia pengou bate, kidepuorei Niepuu pezie, ndu culu nunu khor di thie doctorate chükelie doctorko mia pengou bate Tenyidie nu, a uko za phrüshütuo ho. Doctor Khrüvüle Kehuo, Doctor Neiphrezonuo Mepfü, Doctor Metsi Lhouthie Mor, Doctor Metuo Liezietsu, Doctor Kelhoukhrinuo Sekhose. Ndu khise uko Doctor Metuo mu Doctor Kelhoukhrinuo unie ki unie mhatho dze rünyülie. Hakemhie di tsie Tenyidie mhatho hauha, ha depuo khorte, Ura Academy mhatho kidepuorei vi mu Niepuu kidepuorei uko khrie di, uko rüguo se hai vorte shi. Süla a die thela nu, kerieko se vor nie tsüshüte, Ukepenuopfü medo nunu, mha kezha kecha merü di, tuo sashüliecie, nie kephrünuoko, nie rüpfhünuoko, mu u Tenyimia khriesarüko, khriekesamiako, tsie mhatho nie dzie nu lerta zhie, nie rei nie hie chüshüliecie, nie we puotei kevitho nu, mha facility pete keba nunu mha chütuo zhie, derei Kepenuopfü sa moro, mhapuorei chülie mo mu, nieko tho nieko hie chü di, Ura Academy mha chü se kevor, u krünuo, u dzüriemiako mu missionaryko mha chü se vor di uko ketsü hauha, nieko pezie rei Niepuu sa di, mhatho chü pevi se sa voliecie di Kepenuopfü za nu zapie siekelhoumia pete rei tsüwe. Tsie a Ura Academy dze pukecü tsüko zote, derei a chairperson ki, chairman ki, puotei nuo puo grace time yo puo chalie, mhayo puo sa kepesishütuo. Uko peteko rei si ba, uko die dzeko ndu nu vor cie ketso, mha kevithoko se vor di kepethalie, mha kevithoko chü kepekielie si vorte. Mu a mha kecüyo puo pie announce shütuo. Hauha uko Ura Academy ze di mha chü vorzhükecü nu mhayo puo, a wa a nei ba mu Niepuu tshe ba zo puo, kepethau Shürhozelie nuoko krüta nunu. Uko tsie Ura Academy, All India Radio Kohima nu, FM Tragopan nunu, Ura Academy sponsored program puo peta baya. Nieko mia kekra si ba, mia huo si mo ba rei si mo. Saturday metsi mu FM Tragopan Ura Academy sponsored program hauha, 103 kilohertz hanu ngulietuo. Mu hauha peta vorzhie, süla a tsie, Ura Academy za nunu, hakoha committeeko, sponsored program hau committeeko, kepethapfü Khriengu nuoko, mu puo kezeko, chathako, hakoha pete rei thezie shüya. Ba hurei Lhouliebie mu Kevipfhe unie za vi se ba, pesi pevi se, meza pevi se, unie rei pezie, siro talkers chü di, nieko kehoupuorei, Ura Academy krütako shierei, mo phichümia shierei, nhicumia shierei, u Tenyimia mha kesimiako kehoupuo shierei, u ketso vor tsü ki u nei sie di, die pu süsü ba, mu hauha themia kemevi ngu philie ba ho. Süla nieko pushükebako rei pezie, kerünyümia rei pezie, derei a mhatsayo puo sa pushünyü ba, uko radio we tsiedo themia rüna mote, sicü rei pu ba. Shierei ta ketho zotuo, nhicumiako sücie puotei krei bate, mha pete rei net nunu mhako YouTubeko se di, mha, si mha mhalie tsü la shierei batalie vi. Derei ndu uko kezeu Rovisielie vor di die rei pushü mu puo puo die therie nu, puo kehou hauha radio nu bata zhü tsü pesi di silie di vor shi. Süla themia rünyü ba zo mu uko cie hako ha se di global audience pfhütuo di n zhü, Naga Aidko, Shiroi mu Sanuonuoko rei ze di keva si voshü. Uko cie vo di global audience teshütuo zhie, YouTubeko nu rei le di, mu süu sü thie social media we kerükrietho puo chü baketa la sü rei chütuo zhie. Derei uko cie FM nu peta keba hau radio program rei cie kijü pete nu vo ba zo. A cie ba mote, derei a keba ki leshü kekra vorya, Japan nunu rei mu, Finland, Holland kecüko nunu listenersko ba sücüki nieko program puo rünyülie, mu die kijü puo te shi di local languageko rei rünyü di vorya, sitsü la süko sü rei chüzhü zo derei uko cie süu sü chü pezha se YouTubeko nu rei patuo zhie. Derei FM hayo cie peta keba hayo ha, kehoupuo bu rei rünyüshü mu kehoupuo bu rei keze kekhruo di mha hayo ha rei chüshücie di a cie zhü süsü rei nieko ki pu mu chashü. Süsie, film divisionko talie moza thaluo film nu tse, film division nu tse, program convener kedakeshüu puo ciki chüliekesuo n zü sie pesita di puo sü keda zhüte mu sitse film divisionko rei ta partuo mu mha u nou keme Ura Academy mhatho, Ura Academy ze di mhachü vorzhükecü mha hako ha u dzüriemia u krü mu Kepenuopfü theza nunu mhachü philie zhie a hako pushü mo, a mhapuorei si mo, a kepethau nuoko ze di uko siemedzi di phichie phirütuo zhü zo, derei mha hako ha mha kekra chüliekezhü pete rei Kepenuopfü la we, süla Kepenuopfü bu japie peteko tsücie, sidi Ura Academy bu keviu chüliecie, Niepuu pezie, nie pete pezie, mu cie hauha pie metuo tsüshütuo, nieko Tengku Saha zü, uko diemvü hu do sedekeshüu, mehotuo ro puo kikru hau nu ngulie vi. Nie pete pezie, mha huo pu kekrata ro, a ketso vashücie, mu kepethau no a correct rei chüshücie, nie pete pezie.